Ndagukunda cyane. Urumva uri umukobwa mwiza. We ndakujyanye hajya iwanje wewe. Byobera cyane. We ndende umutunzi, je ndatunze cyane. Zirya parcelle zirya zibiri ziri haruguru. Uduze ku ijya ni gwanje. Ukasuku ijya ni gwanje. Muzi wanje mfite Dodoma wowe ntawe ngaho kweli wowe Dodoma. Naye camping anu kurazi yaye camping. Warayibonye kama ni asa nugira ubwoba si uyu waraguye. Jefsa mahera abazungu baguma bantelefona. Jewe ura ni ibintu nyene bikaze gusa. Nibyo umukobwa mwiza nizimeshe ziwawe kabisa nzoguhindurira ndagushira dread zya zo muri sha nkora hakwe. Il faut kujidone urumva je ndeni hatari bijana kaze nk'ukuntu wowe uri mwiza. Ubu bwose nzobuta ndakugurira ibintu bishasha. Bana oro zomugurire oro. Yugurira oro. Oro uyu. Reka iparasera afise honyine ngaha. Ni nyinshi ndakubwire. Ndiko ndarimisha Ewe uvuze urakaze. Yo uragakaramu gwawe. Je ndakaze. Uragakaramu gwawe. Ugenda umuhendo mana we. Numbize by'uwo musatsi. No. Uvuye hewe none wewe? Iki? Uvuye hewe? Yo. Mwe mwabana bamwe baruvyogo mwebwe. Umujama arondera iki? Mama we, ubu rero muriko muramupanga panga mumusira mu kibiriti. Ngo mufise iki mwebwe mwambwebwe? Bandu subire kwanza muhira wewe. Iki? Bandu subire muhira gatoya. Mbiriza. Mwabana baruvyogo iyo ngeso. Iyo ngeso no munsi byananiye kwihangana. Kumviriza uyu mujama. Iki? Uyu numusazi uyu. Ndo musazi. Akauka nawe kauka. Sorry. Bandanye umbwira. Mbiriza ariko avuga ngo azogutwara muri Saudiya azogutwara muri Amerika. Je nda. Uragize iki? None sivyo none arakubesha icambere. Wewe honyine urakivuga igikwembe ca nyoko wawe. Gusarisha. Ca nyina wiwe. None oya shavu tuvuga ivyuzi je ijya pasera bajya ruguru si iwacu. None muhungu wa ruvyogo we nturarurishoba ko muhire wanyu. Urakisoba. Yo reka uyu nere ni finale. Kauka gusarisha. Imbere yo mu mbiriza iryo banga sinogihanganira n'amafaranga urananira kubika. Nukuri vraiment turagutorera vraiment numabaje. Uyu none iyi mpuzu wambaye niyi wawe raba baguzize impuzu mbona nabomye nyuma iyo ni yuyu urabyumva iyi ni yuyu urumva barahinduranya rero ngaha wowe gute uyu wowe rero ngaha cyarasadiki raba kwa kwanza ni wisoko mukobwa umvirize ndakubwira ndagiye mugabo iyi ngeso mufise nimbi yaba ari umukobwa wanje nakubundura nubona nabereka ibiki wewe nohore genda iyo jama Sasa nukuri je ndagukunda ivyo none numviriza amajambo abo ni barongaje baguma bavuga gusa numviriza amajambo y'abantu numviriza amajambo y'abantu uracaca hewe wombwira ngo ngire ndakumvirize urumva wombwira iki kugira ndagutahure kandi numvishije uracisoba ko mu nzu aho uravyumva mimi huye n'umwana wa 2 ans ntacisobako uye ahubwo urakwiye kuzurarara wambaye irenje. Kumbura isobako. Soba vyiza. Nutangwe kuntuka none ona. Ikindi naco n'abatunzi ntibitwara ku mugaragaro ngo bagenda baravuga ngo dutunze ibi. Nikindi gihe nawe uzombona uzoncikura. Sha urafashwe kweli sha. Mani. Nanze gufisa imitwe. Kumbe wa ushino munsi. Wapi kweli?